puilano lamsago ani khajani marate kisin sangna ani YouTube channel tini o video hingke belaikina bakhadu khunangjanai jatko naro bo puilani video clip no kaham kena nugina mangkhana koroksa nana belaikina moikrui maisawai tongmani abo video rona naro kaham kena nugina mangkhana naro hingke bayapsong tini in video no puilani theke paithak jora kaham kena tongni ang in video ni bisingtui tamo kop kajarnai abo naro kaham kena saimanai tabuk phano Chini Tiprasa rokni Kwpal birman jaga jaga o khlaijak ongoi tongkho baksa jaga hingke moikrui rok maisai tongo bakha jaga hingke nok kurui rok bo jung nugu bakha jaga hingke tui kurui tuini problem amahai rok bo jung nugu taboni o social media ni jug rogo hingke ang obono koinani musungo ani channel ni bisingtui hayakeba ani bokhaktui ang obono koinani musungo je dhopha hamkrai hini nai tonai rok borok kisa amahai rok no care khaiga hingke belai sanai tanga hingke tabo jaga jaga o Chini Tiprasa rok belaikina kosto tei dukhu birman rok bo kagyakhu borok kisa mohai rok no care khai thangai naikha hingke eba khisuba khangke belaikina sanai kebo ni hingke ba nog rok kurui haina tabo watini jora wati rok sijagai nogo mathia rok bo tongoi tongo Chini Tiprasa rok ni Kwpal aborok no kisa o dhopha hamkrai hini nai tongnai rok borok kisa borok no bo kisa naikha hingke belaikina sanai baksa borok hingke ang kaham kena saimano in video ni tolao comment box ano comment khayoi pana kutugoi mano tangai hingke nungle busuk jarati sikatai nungle khorok busno subaka apti rok bo hanoi comment khaipai mano ang puilana sairo ani in video ang chayakok samani rok tongkha ke na kadi apon noron thani ang request khayo chungbo omti rono nukhangke chungbo tongoi maya tai chini bo bakhati kyangoi chungbo phunugoi rinani musungo lukurongno hayakeba je jaga jaga nugi tonai rokno Chini channel ni bisingtui hingke ang obna sanam musungo noroni nogobo jorisino keba nini nana haya keba nini ma atui khe mairok masoi tongkhangke norok nimbo khawa boti nangjanai tai norok boti ma tongno hingke bayapsang norok on nanani bagoi in video no naioi kaisa lagiroi tai in video no kubang khe share khainani tapokdi norok hingke in video kaisa lagiroi tai kubang khe share khai phunukangke ang belaikino sawai manai norobo nana haike norobo mani bagoi asokena hamjangmari hunai hingke bayapsang norok juri kebo ani o channel o katal phaitongo hingke subscribe khayako hingke please tabona subscribe khayoi ganani bell icon no sinoi all press kinadi tamni hingke ang jefro katal video upload khayo aphrona joton sisekang noroni orono notification sogina bagoi hingke bayapsang video tini ne boy asuk no haina hemale phini norbai katal abdeni bisingtui tai norbo jotona kaham kurungno tongdi।